Kedamtang Phaikuni achiklo 2022 niphai 22 arni Mukroh along alam ke ahut apran kedamjui Bidya Sing Lekthe achor Sangpi Basapi Timungpi kopi koson aning kachethe kave pen lone dak karlitang Bidya Sing Lekthe arong along dodun thekthelo pu pen hormu horta an chesik chedang ponsi asarpi atum hem ansi chedodunpo pu pen Jaluk Langteng Lekthe arong pen cherek pon. Lasonsi alangli dak pen kebar ponpo ahut karlitang Bidya Sing Lekthe asarpi asarbura atum an kekhangdun setame kroikredetsi barjuilo. Lasonsi karlitang Bidya Sing Lekthe achor Sangpi Basapi Timungpi pen nangkethan pachinidun ateng pulote alangli tepo akleng mate karlitang Bidya Sing Lekthe a-ik akleng abang kangton kangthi lapen thurnon damnon pusi kipupu laso ning chingsamse apotsi dak dodun thekthelo pu pen lamthe chepaklang pon. Vothatlangso pen Khayat Tisso report, Kido Live. Non ko kedo ritha, hem ta kim ritha, ting ta nam ritha, ajat ta nam ritha, apot. Jo non ke nangtum he, la ilong do ilong do no, bang pien kedo la, pusi neli kipulo dei, hosota. Anke a-oso ilong do ilong dolo. Amat koson koson pen tolong bang aning ke-oi ason kedolo ne neli ta. Chelo ving mati, neli ta asarpi ta chete bok het kali. Amatsi neli ke jo non ta tove nangphalo. Chebohong dolo pai pu kachiru kaningje, kachiru kaningje lo amatsi. O pai vangvek nangji. Penap ama vangvek nangji. Gari vannon, vannon. Amatsi neli ke gari dolo. Tangte kopi alamthe pensi kachebohong-iklo pu nangliphan nangchethan ason dun nangli supi. Kachebohong alam ke poisa ajoine pu de, neliphan nangthan ke. Poisa nangthakthedet pusi nangkipu. Amatsi ne ke jo. Khorcha an ta khorcha lo non ke. Ne klem nangji an, hem along klem nangji an ta ne klem helo. Khorcha ke ne dam-olo. Amatsi ne ke ne hator ke. Poisa kanutin aphan ta tame ne kethak mo lo. Pusi a-oso nangkipulo. Tame poisa ajoine pensi nephan lason nangpu. Phone pen loksi nephan nangchebohong. Adak bam abang pen akleng abang pusi nangthan. Neliphan nangthan ke amatsi tonte. Lahan alam pulote neli ke chebohong abang ke neli ke osomar aphan thik di puji thapi nai. Chuta pre di puji puji. Pi pulo pani si. DC madam tekang 5 lakh a-cheque tekang tapi pulo ulai pon de. Osomar aphan thik di puji thapi nai puji pulo. Laso to nang jong si dodun nephan aphi nai pute. Osomar abang nahok le doling ta osomar abang. Amatsi neli ke vang. Kai. Tangte isi alam nangliphan nangkarju bahan de. Non nangli supi aphan chepondet pulo bangso arong pen. Tangte ala bangso arong pavangvepinpo pu ma nangli ka jongjong kamathaji ma kopi bang nangli. Mathathe sar atum mane hedi. Neli ke dak padolonglelo, pavanglonglelo, chingki nanglelo, chethan nanglelo pu ta neli pupe. Mane puriar, mane don pute arnisivet adon kali. Ne suri adon, ne pharo adon. Apot osomar thelo pote, dana ta mo pen neli, nangle pen ta neli ik aphan ta pulo. Mo nanglitum le nangchihumri bom mo, neli ke vangverji apor kavelo, neli ke vangver ta thekthe helo ong. Keduk det arleng apot, neli ke vangverji akhorcha ta ave. Helo ong. Bang apar helo jer apot nanglitum le nangchihumri bom mo pusi neli mo het ta kipulo. Nangle jong ta he. Amatsi, oh, lapu-an velo ni, nelitum mo chevang bompo. Osomar aphan nangchelang rai rai bompo pusi alangli a-phone number abang nangpulo he. Amatsi lapu-an velo neli ke jo non a-oso dun thekthelo pulo nelitum vang ham lo. To, choro. Kali lo ke neli ta ning samsidet pulo. Vang thuji neli ta he, vang pinpo pe. Vang thuji. La kangduk ahut abang neli vang thupo. To, so bang ek aphan, pini thuru aphi vang thulo. Atum ek se song ong chet jo, neliphan. La ke lalo, so bang. So pulo lasi neli oi lak lo neli ta. Jasemet pet nangli komat si ning ke-oi dam non? Ke-oi ke la kleng dam han. Dan laso alam cholo kedi. Lapen ke ladak rong aphan pine aning ke-oi lason ke ave kedi. Ola si mau to rong sa mekri meklang. Aphan ning oi thai de. Longle, lapen osomar aphan thik di puji thapi vek nai, lapen CM EM ta pute kang lo mene compensation atangka, lakh 13 atangka kedo apot, laso atangka ke nu pen, lakh 2 atangka ke, thik di puji thapi vek te, neli ke, lake ne ke, kondat mane ke, ne abeng ke, kon mena kong long neli lake. Lake nelitum kroikre. Nanglitum tangka jani pensi kehoi ra nangtum khun na kai ta chiru le po. Nangphan phone chingki lang, konte people nang pu nang kuri de kente. Phone chingki lang, pu nang chingki lang. People pani silo men ta hiri ende. Nephan nang na chingki phe nang. Nangtum nangtum nang nai ke. Konte. Osomar apu pen pi nangtum buji thek nai. Nangphan pani nai. Ave neke. Nani nang long heta mek ave anu ave. Anu kangthong amek ave, anu ave. Pute, people nangtum lason matha thek. Nang lo an si di pu bang si lason dak ni lo dak. Dak tu pi ke thang alam ta ave. Nangli mat, nangli. Te, mo me te me lo mo hingno dak nangliphan lo nangli, nangli. Hingno dak hita nangli. Ketam so ni tu me arju tar ju. Kelang te, api bono, aso bono ne. Nanglitum si la chinghon thekthe pulo. Chinghon thekthe. Bak king nanglang pen non apot. Arbak king nanglang pen non apot. Arbak king ho. Nanglitum kimi atum kimi atum. Kopisi pupo laso alam abang? Mane neli ke bibe pupe mate. Aphrang pen ta neli ke dak arong padolongle pu ne pupe. Neli kepupe ajoine si cho aphrang alam kedo kachibohong. Ingki lam ithe ta ingki abang ave pu hoso ahut ta. Ke nelitum aphan ajo nangchiphalo, nelitum vangjuilo hoso ahut ta. Anke ho nelitum vangpak aphi ansi lam ithe anta kangki puke hoso ahut ta. Ko-an lone dak kepasung, ko-an lone aning kepa-oi hoso ahut ta. Alangli chivoidet pen ta. Amatsi nelitum ke ajo seta nangchingthumnoi pulo hoso ahut ta vangpaklo. Gari chevandetlo. Anke hoso ahut ta chethanlo. Oh, non kevangji ta jo. Bang ahi ahi pen ta. Vang lang. Ahi ahi pen ta vang lang pulo. Saguri seta me jo, non kedam nangji ta. Ho ahi ahi ta dolang pulo. Amatsi nelitum kroidun haplo he. To ante. Klem nangji dolang pulo poklem oi to. Nangtum do pamenon, tha pamenon. Nangtum langbom pamenon. Pen non ke belek kedo pusitame non ke inutvet apot. Alam nangchindunde mati. Nelitum methang si chichinilo. Arnivang ta mane laso tangka poisa ajoine hedi. Neliphan abang ekdom nangchek ber nangpu ber jalo jo. Nangthak ponpe, nangpi ponpe, nang inutvet cholun, konja he. Kai than pi nangpadolongledetlo neliphan he. Kai ta hedi, damo, pilo atum ta neliphan pu he. Damo, ninghang damo, ingbuling bono. Nang pinan kaprek kedo aphansi chedampo pulo ke. Lo neliphan pu he. Lasi neli abang ta ning oipik anlo. Do-o, nelitum hedi ning che-oi athe he. Tangte nanglitum, Just laso alam thinai pu abang, komat abang lo abang. Komat lo nangthar abang. Latum abang. Latum si nai pu. Bang madu ta nangpudun abang ave he. Latum anchot nai pu ke. Na, pulote non nangli ning chethethe mati ladak arong pen dampo abang labangso alam. Lahai alam lo do-o mati di lahai alam pen lo. Neli abang ke. Ning samsedetlo, ning arongledetlo. Lasi konat mane ning keklar adim si dodampo. Lasi neli abang hedi. Ha neli pei neli po atum akengri si dodun tokpo pulo. Hadak mane, hadak kenang chek abang avelo mati. Nangpu abang avelo mati. Ladak le nanghon pon abang do puson ke neli ta dodun thekpo he. Anke hem isi amonit atum si nangchinghon hedi rong isi abang ke thangta puthai ave he. Rong asor atum aphan abang ke puthai ave. Nangchinghon dun o. Kami la hem isi amonit atum abang si kenelo. Inut banghini he. Antum aphan pupe hedi hem isi pusitame he. Antum aphan ne patang ponet ini kita. Inut banghini kechokche ajoine pen. So ajoine pensi neli abang ta ning oilak si kedampo ke. Tangte nangli abang ke dak arong pen dam mate lapu vangvepin khangjang. Kali lason nai kali neli abang ke. Mentuni mentuni pen ke vangji. Neli ta he. Vangji. Vangvepinpo pu ke neli ta mathathe he. Vangji. Lasi hem isi chibong ajoine lo mati, ning che-oi ajoine lo mati. Ini pen neli ta damde mati. Ning che-oi ajoine lo, ning arlo, aklong pen alam madu tang chinine mati. Te isi ni na julang nangphan. Non nilong sar abang ke isi ajibon dang kelong. Pura alum pen. Seta ningkan seta pleng pelang. Ante tangduk denge abang dak nangli vang nangji. Lapensi ko-an palon nangji. Lapen bang department anta bang vangji. Dei. Neli ta vangvepinpo pu. Oh, kalang lo ni. Dei. Vangji. Oh, lasi neli abang matha abang ke. Non ningkan si pleng pedalang. Jata chupa neng di ningkan si pleng lote neng duk neng salang thangta chipul he. Oh. Nelitum ta chelang dam mati. Lasi dak. Ningkan si pleng lote neng duk nangji neli nephan ta deng sumpot pen. Oh. Pusi nangpu mati. Ahili akaman pen la mondir lo bang nangthan-etlo mati di. Nangthan-etlo. Hili pen, laso apinang sopa pen neng duk neng pu laso ingduk det pen neng ning hok duk ling dam ning ta phaso nelitum ta ning arong.